Saya betul-betul nangis. Sebab saya fikir saya ada semua yang saya mau, saya sudah ada. Mereka ini semua bagus, orang-orang yang baik. Bukan macam sekarang kami dengar tentang AIDS lah, dada. Dulu-dulu waktu saya dulu di Jerman tidak pernah dengar tentang penyakit-penyakit itu di kalangan orang-orang Islam. Tidak pernah dengar. Ini yang orang yang paling best. Sebab saya pernah pergi 22 negeri, belum pernah saya jumpa manusia yang akhlak tinggi seperti orang-orang Islam. Kalau pergi ke rumah mereka, walaupun dia puasa, kita orang Kristen dulu, saya orang Kristen pergi rumah dia beri minum walaupun dia puasa. Akhlak cukup tinggi. Saya belum pernah jumpa manusia-manusia macam itu di lain-lain negeri. So saya pun kesian mereka, kenapa tidak dapat masuk surga. So bila saya nangis, minta Tuhan tunjuk mereka jalan. Bukan tunjuk untuk saya minta tunjuk mereka, sebab mereka di dalam kegelapan. Satu hari saya mimpi, kalau mau bantu mereka mesti mau belajar Islamologi. Teologi, macam-macam teologi sudah belajar. Pastoral theology, fundamental theology, moral theology, canon law, semua sudah. Sekarang saya dapat dalam mimpi cari apa dia punya ajaran, cari kelemahan-kelemahan dalam ajaran orang-orang Melayu itu, supaya satu hari nanti boleh bawa mereka ke agama Kristian. Dengan niat itu saya tulis surat kepada Superior General di Vatican di Rome, minta izin mau pergi belajar tentang agama-agama orang Islam, Islamologi. Dan alhamdulillah saya dapat izin dari Superior General, dan saya pun pergi ke London, Mill Hill, London. Di sana saya buat perbandingan agama. Nasib saya cukup bagus. Yang datang untuk buat perbincangan tentang Islam adalah pakar-pakar dari North Africa, Algeria, dari Maghribi, dari Libya, dari Mesir. Mereka lah yang datang untuk buat perbandingan agama dengan saya. Mereka mau tahu tentang Christianity, saya mau tahu tentang Islamologi. Alhamdulillah, satu dari pakar-pakar itu beri saya terjemahan Al-Quran dalam bahasa Inggris. Waktu itu saya belum lagi pandai baca bahasa Arab, so saya pun baca dengan niat cari kelemahan. Mungkin inilah buku yang ajaran sesat, so saya pun baca. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sesudah saya baca 3 kali Al-Quran, 3 kali, tidak jumpa apa-apa yang salah, tidak ada ajaran sesat. Saya sudah goyang, agama saya betulkah tidak? Sebab bila saya compare Bible dengan Al-Quran, Bible ada banyak cerita-cerita lucah. Kalau tidak ada perkataan holy depan Bible, patut dibuang, tidak boleh diberi kepada anak-anak sekolah. Sebab banyak cerita-cerita lucah tentang nabi-nabi. So saya pun goyang, mana satu betul? So saya pun bincang. Selepas itu saya buat satu keputusan. Walaupun keputusan itu sangat susah, sebab saya ini bila dapat pangkat IFS, International Forgiver of Sin, belakang nama saya ditulis IFS. Orang-orang yang jual tiket penerbangan, bila saya tengok economy class, terus dia masuk saya dalam first class. Dalam dunia sudah ada kelas pertama, tidak perlu tunggu. Dari Frankfurt ke New York first class, dari Amsterdam ke Singapore first class. Banyak negeri, 22 negeri, semua pergi first class. Yang tunggu saya dekat KL, bukan KLIA, dekat Subang Airport, Archbishop Tan Sri Dominic Bendagen, Archbishop Kuala Lumpur. So saya fikir, kalau saya suruh beritahu Superior General ini agama Kristian, ajaran itu sesat, tidak betul, saya mau masuk Islam, mesti ini pangkat semua turun.
tidak dapat first class lagi. Itu yang sebagai manusia masih mau pegang kepada pangkat. Fikir, bolehkah tidak? Bolehkah tidak? Tapi saya fikir lebih baik masuk Islam, mati dapat surga dari tipu orang, ampun dosa orang, tidak dapat surga. So saya pun buat keputusan dan hantar surat ke Vatican. Dalam 1 minggu saya terima jawapan, cepat balik ke Vatican. So saya fikir dia akan beri 2-3 ribu ringgit ataupun duit supaya saya dapat balik ke Malaysia. So saya pun pergi ke Rome. Di sana saya jumpa 12 hakim duduk, dan saya seorang saja tengah duduk. Dia tanya macam-macam soalan. Kami suruh you pergi belajar supaya bawa orang-orang Melayu jadi Kristian, you sendiri mau masuk sana. Mereka marah. Bukan saja marah, dia kata tidak boleh keluar. Kalau orang lain yang buat maksiat di dalam monasteri Katolik dibuang, tapi saya tidak dibuang, saya disimpan. Dan mereka beritahu saya ada 2 pilihan. Satu, taubat. Kalau tidak taubat, masuk ke dalam penjara di dalam monasteri. Tidak perlu hakim lain. Di dalam monasteri ada hakim sendiri. So saya pun takut, sebab itu bukan negeri saya. Saya tidak boleh minta bantuan dari majlis agama ke apa. So, lagi satu pilihan, dia kata dia akan hantar saya ke hospital orang-orang gila. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, depan sini adalah seorang yang bekas dari hospital klinik Franciscus kan, hospital orang-orang gila dari Switzerland. Saya pernah duduk sana 3 bulan. Di sana mereka coba buat brainwashing supaya saya balik ke jalan yang betul. Memang saya balik ke jalan yang betul, cuma mereka tidak tahu. So waktu itu saya juga buat kajian. Banyak gereja-gereja orang-orang Katolik ada banyak patung. Saya pernah tanya seorang padri besar, nama dia Profesor Dr. Theodor Schnitzler. Saya tanya Profesor Doktor itu, kenapa dalam gereja Profesor itu ada 14 patung? Dalam Bible kata tidak boleh sembah patung. Profesor itu ialah satu daripada 18 penasihat kepada Paus. Dia kata orang Kristian semua bodoh. Mereka tidak pernah buka Bible, baca Bible, kata Profesor itu. Apa yang padri kata itu mereka percaya. So kalau mau jadi kaya, ikut saya punya cara. Beliau tu dapat gaji lebih kurang 3,000 dari kerajaan negeri Jerman. Tapi beliau juga ada side income. Beliau tunjuk saya, setiap patung itu ada tempat yang boleh tempat masuk duit. Sudah sembah, minta apa-apa, masuk duit. Dalam dunia kata dia tidak ada free. Patung pun minta duit juga. Tapi patung tidak perlu duit. Padri itu perlu duit. Setiap minggu kutipan dia dari 14 patung 6,000 German Deutsche Mark, lebih kurang 13-14 ribu setiap minggu ringgit. Kali keempat, sebab 4 minggu 1 bulan, banyak. Itu baru side income. So itu saya fikir, padri begitu tinggi pangkat, tipu orang. Macam mana nak masuk syurga first class? Lagi satu, saya jumpa seorang Profesor Karl Rahner. Kalau sebut nama Karl Rahner, padri-padri seluruh dunia tahu siapa itu. Sebab dia karang buku, nama buku The Divinity of Christ, Ketuhanan Yesus. Dan itu buku teks setiap padri. Kalau mau jadi padri mesti baca buku itu, mesti hafal banyak poin-poin yang ada dalam buku itu. Dan Profesor Karl Rahner juga masuk hospital sana. Bukan dia gila, dia itu suka minum banyak arak hingga mabuk. So mereka di
hantar ke sana untuk rehabilitasi. Saya jumpa beliau dan satu hari saya tanya beliau di dalam bilik dia, Profesor, saya waktu itu boleh cakap bahasa Jerman, so saya tanya Profesor itu dalam bahasa Jerman, Profesor betul-betul percaya Yesus itu Tuhan kan? Saya tanya. Waktu itu dia tidak mabuk. Saya tidak tanya waktu dia mabuk. Susah. Dia sebelum jawab dia tengok biliknya, dinding ada apa-apa, mikrofon ke apa, cek semua. Dia terus terang dengan saya, tidak. Dia tidak percaya Nabi Isa itu Tuhan. Tapi dia yang karang buku Divinity of Christ. Saya tanya beliau, kenapa Profesor tulis buku itu dan di-translate dalam macam-macam bahasa, hingga ada satu gereja di Amerika ada gambar dia di dekat dengan salib Yesus, ada gambar dia di Amerika, gereja baru, begitu tinggi pangkat dia. Dia kata ini semua kerana wang. So saya pun fikir, saya punya decision mau keluar dari agama Kristian itu betul. So saya pun buat macam saya ikut program dan saya tulis surat kepada Superior General. Sekarang saya tidak mau jadi orang Islam, saya sudah di brainwash di hospital orang-orang gila. Tapi waktu itu saya fikir satu hari nanti saya akan balik ke Malaysia. Di sana saya mau masuk Islam. Sana tidak ada penjara kalau mau masuk agama Islam. So saya pun fikir sekarang buat macam masih mau jadi Kristian. Tapi bila keluar, orang Islam akan tanya, you dulu padri, apa kerja yang pandai buat? Saya tidak boleh kata ego ti absolvo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Tidak laku. Di masyarakat Islam itu tidak laku. So perlulah saya buat satu saya belajar ataupun buat satu profession yang saya boleh pakai untuk sara hidup. So saya pun balik dari hospital gila dan berita Superior General, bolehkah saya belajar tentang medical? Satu hari nanti balik ke Malaysia sebagai padri, mesti mau tunjuk aja orang-orang Kristian tentang medical, kerja di hospital orang-orang Kristian. So mereka pun bersetuju dan saya belajar di Caritas Institute tentang medical lab technology. Bila saya balik ke Malaysia hujung tahun 78, saya pun minta izin di Malaysia, saya mau masuk agama Islam. Bukan senang. Tapi di sini mereka tidak dapat masuk saya dalam penjara. Sebab Perdana Menteri orang Islam, Agung orang Islam, Sultan orang Islam, mereka tidak berani. So mereka pun halau saya dari monasteri tanpa gaji, 12 tahun tugas tidak ada gaji. Sebab semua hidup saya ada buat sumpah, tidak ada gaji. Mereka halau saja. Bila balik ke rumah, dihalau lagi sekali oleh ibu bapa. So selepas itu Ketua Menteri, waktu itu Ketua Menteri di Sarawak, Tun Abdul Rahman Yaakob, beliaulah bawa saya ke Sarawak dan saya masuk Islam pada 4 hari bulan September tahun 78. Itu saja cerita yang untuk sekarang. Ada banyak-banyak lain saya mau share selepas ini, mungkin tentang dakwah, cara saya buat dakwah, sebab masa saya tidak cukup. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Haji Ayub Abdul Rahman. Tapi nama Ayub Abdul Rahman itu tak ada dalam ayat FS belakang. Sebab sekarang ni yang mengampun dosa dengan Allah Subhanahu